Selamat pagi anak-anak, senang berjumpa bersama anak-anak kembali. Hari ini kita akan belajar tentang ciri-ciri musim hujan. Ini adalah ciri-ciri musim hujan, antara lain angin bertiup dengan kencang, lalu langit terlihat mendung, kilat, dan suara petir yang sangat keras. Udara pun menjadi dingin, sehingga hujan turun dengan deras secara terus-menerus. Tanah pun menjadi basah. Setelah hujan turun, benda langit yang dapat kita lihat adalah pelangi yang sangat indah dengan beraneka warna. Berikut kegiatan yang dapat kita lakukan di musim hujan. 1. Petani mulai menanam padi karena tanaman padi membutuhkan banyak air. Yang kedua, warga bergotong royong membersihkan selokan di lingkungan tempat tinggal mereka agar tidak terjadinya banjir. 3. Kita dapat makan dan minuman yang hangat seperti sup dan wedang jahe agar tubuh menjadi hangat. 4. Kita pun dapat membaca buku atau bermain bersama keluarga di dalam rumah. Sekarang kita dapat melihat alat-alat yang dapat kita gunakan di musim hujan seperti payung yang dapat melindungi tubuh kita agar tidak basah terkena air hujan. Begitu juga dengan jas hujan. Untuk melindungi kaki dari air hujan, kita dapat menggunakan sepatu boot. Karena udara yang dingin disebabkan oleh hujan, kita dapat menggunakan selimut agar tubuh kita menjadi hangat. Manfaat yang dapat kita rasakan dari musim hujan antara lain, tanaman tumbuh menjadi subur dan udara menjadi sejuk. Begitu juga dengan sumber air yang menjadi banyak atau tidak kering. Sekian penjelasan materi kali ini dari Ibu Guru ya. Sampai jumpa lagi di video pembelajaran selanjutnya anak-anak.